Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanchumulilia Ondizi TV etalikia yemo umutinyu gatano na gatatu omwaka wechirubere nemerongo ebere nanye. Happy new month bwakire buya omwanchumulilia Andonsi ase ototengerete ninde no kwegenanga nigo kwabere go kubuka naende kwabere uchaka imambi yao ase enchira ya bene amashabiki yaito kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira county area ya Migori, Homa Bay, Bomet County, Tontoka Naine County ya Nakuru, County ya Nairobi, Boka soa ime jomoroberio bwensa kiatura oyomo turababere tobe tokova riboa elimo ase omoroberio oyo togorwa ase nseicho ya Kenya tweke ase chinse chiri cha Michael nabo igo chinse chiri ya chama chengumbu mwenzi ningo nkobali ne bene asomoroberio bwensa kene matenga abange baino chinga kichabono nalimo kobwatoka ekebago ase kolende turabe tokubamanya amange aliandrate ime yense yaicho ya Kenya ase entunda intangani entunde akabere tobe togosoa ase ensemo ya magazeti nentunda ya gatatu tobe togosanga nabageni baito ase mambi yabono turabe togosanga naye asenchera ya bene igoro yechisemi astubuate ababwatani naboigo aborokia kurwa ase skuru elia ya chirenguma imena isiko yorogongo rwagusi ase umonobe Kanyamolero International School ase gore na otengo Mwanchumulilia Ondizi TV ndoli cover ani skuru turatuko sanga na barabo naba ni skuru yabeire gego twara obumanyi bwekerengo kigoro asa Marita Luther Park International School autumanyi anene mono igoro yechisemi chire ime na isiko bose ime na isiko nechinse chiria chisiko asora kwemanya amange igoronga ninki yakogendera ase chiskuru chiria chibuate chisemi chibuateraneti amangana alense icho ya Kenya nabo igo chinse chiria chaisiko ase igo Mwanchumulilia Ondizi TV soa ime jomoroberio wensakya ama chabiki aito hapana kosa buna ntubuate Dolphin Mora tugatwara buna babo Enoch Mochere mwalimu Elijah Ochenge ngaiko agenda lero fanya okora kulende mwensi na mashabita chini ya maji takoba chini ya maji ama tuko onsi Ruto Nyabuto na ikurwa sinsemo chiria cha Saudi Arabia na tuakoni bene asumurobere wensakya imambi yabona sama shakabita onspi habuna babo Dennis Kirandi aka Omosori bwego mwensi tobere tokobale bene asumuroberio wensakya Victor Omondo Miyenda county area Nairobi na bwego tobere bene asumuroberio wensakya ase imambi ya abono litane nkoro kwa Job Maangi nako ina kinga chibiche chibwego na Mario gabe wikira asenchira yobo ikira no nabigail nyanchama kolendo Mwanchumulilia Ondizi TV litikoli lero tindi inchebieka kolende kitora chigosoma ekebungo tokora gosoma ekebungo imambi yabono nimbe ginko bamanya omogeni oito ase imambi yabono ase gokanya kwaliga ni chinko bikigima kanya kwaligania ni matechize chine chiamambi bono beke egekombe kiemesa tobe tokomo na kamugatiga anya kumunyora karabe gagosoa asumuroberio bwensakya ase imambi ya abono askundema Mwanchumulilia Ondizi TV bunabotambe taraba togochaka umoroberio bwensakya nigo togosoma lingana lyanya sae ase imambi abono turabe togosoma lingana lyanya sae ekibungo kirituko bunagekoletwa sole n'umoroberio bwensakya nigo turatogosoma kurwa sege tabu ya Saburi emyemo nemerongo ebere na ibere emero Mwanchumulilia Ondizi TV ngosaba kwabira kuburuka na kwenganeyo turatogosoma kurwa sege tabu ya Zaburi emyemo emerongo ebere nemo gosoma kwaye ekengese ya gatano na gatatu batebanga
omonene nakorende kogosoka na kogosoa korwa bono goika kare na kare ling'ana limwamunigo lirenga omonene nere egekengero gyaito naende ebuku ya beto tebinga ogosoma ko getabu ya Saburi emiyemo emerongo ebere nemo gosoma kwa gatano gatatebanga omonene nakorende kogosoa na kogosoka asigo mwanchumulia Ondizi TV beka ogosemelia kwao na boigo okwegena kwao ase Nyasaye asikendekeria ogokora Nyasaye nere obwate obobui ni matenga chinga kitomenyete nchibwate amangana are amakongu ndobwate amange togwetera abange baino mukunya kwebolinga nonyanga abana bachiterusa ninkyoko ba kiba kolia korende mwanchumulia Ondizi TV asikeliyo kokora mosemeli Nyasaye nabwato bobwi nabako bawo kobweno naboro kibwa bali bachitenka anemono bali bandete ko bene asamatemone amanene yo mwakoyo ni matenge kwa bokire sinzo cyamambi ukunya ko ligere tabuga bono ni go kwa bekru murobere bwensa kimambi abana tebinga twaro gosemeria Nyasaye nere umubwi Nyasaye nabe gango kobwera umonchumulenze TV uko nakugosoma kwimambi yabono ekyo nekebungo kyelituko nakyaletirwa sule n'omurubiryo rw'ensakya mwanchumuligereria Ondizi TV naikakotebinga emambi yabono tindi inchevieka noenase enkaria balitokinerete ase binyoronto maetenga ekero omuntu akoba gakoruga takorugera liga elimo uika amaiga abe atatu twabe tokoba amaiga abere inchena Abigail Nyanchama kolende emambi yabono ntubwate liga lya gatatu elinde konekinga omoroberi wensa nkoyole oikerane elinde obe gogo kwa obwansu buli bwendrete unabotambe imiyoboroberi bensa kyani gotokwa obwansu ubwomogusi asege mambi yabono tyangina libaga lya bene kumwarigani bene omogani yutura beto kubwaterana nere asege ka kere egeke elinde tobeto konekinga twabere togosanga naye nabo konekinga omuroberi oyo nkoba ole gogo ikirana aigakorokwa Nelfa Oro wakirebya Job. Karibu sana ime yomoroberio wensakia Ondizi TV asemambia bono mate nabura tokenga lietalia otinali atokabia naboko manyomuligereria Ondizi TV amalietago ayeningo naendenga karibu sana umwanchi umuligereria mbuya mono sana muna bono lereke mambi twabere togotebunga tubuke elinde tutule babere batatu tunyareko balibo elimo aselitaliane nabokondoka muna Oro Nelfa asomoroberio emambi yabono bwa ensa kianande boigo nabora nyorenga andake no tagete gotutumira ujumbe yao gosanda konde naro tagete kokwania emambi yabono nabagotonyora ase mitandao yaito asomotandao ro Facebook nabagotomba ujumbe yao ase Ondizi TV News Digital na asomotandao YouTube nabagotonyora mna Ondizi TV News naboigoto basakweba website yaito kobanga mna www.ondizitv.net. Karibu sana. Happy new month. Happy new month Job. Ndo chungo mwako endete komnyoka kigima. Omwako minyokiro manyetembara babegete birengo motuanye mbara agora chisa chiabaire. Moti nyoka chana gatatumba twatete gotenga kinyange chiabo. Ntamanyenga ibabere bagoikira. Bebange mono chinga kichiachire kare lingolinga anda ko mwako yena tebete ngo korande gento gete nimba gete kuagacha ibolinga kuagachire ngaki. Karusa iganayo ekarakari gebintana bikobya. Ere bujaki gimanto bwate bisakubo igo chinga kiechi bakwira abana babo iburu by the way mono kulende gusinkoranga no motienyi oikomi na kabere kulende ase orogongorulirwa western imatinga chinga kibune chinali aba murabono bako chikurwa kurwa baisya babebona basacha nabere igono aba bono nowadays nkora gusinga bintebyo kora byachakire gusira tori komanyelinga mbaro bayo bono ntuma etinga isiko galinga kikale cho kale nabukara kumanya ya abantu gete kwenda bale nowadays binte binkora ngambio lakini kumanyi ngo ngatalinga baba basacha mbara basacha nigo bakuru ko baba isi baba mura
boy yuko motomanga mumura minyoka na wenye bagenda umete kale walikuwa mbalinge betanga ki nga na bagenda babwate eshimeli kuchia saba ibuli lakini chinga kichia bono iga na obale na mamumu abo jikoni na bakoruga bono ndoko tofautisha chinga ki abakoro baito ni chabona maitencha ncheni sokoro nchi asengencho emyaka yane ntwekero kwalenge kwenda iburuga bose kwaruka tilikuwa biro kuruga litigaswa nyumba sinse monchiro taso nyumba chia baibuli bao enyumba asa baibuli bao bakorara niko yalenge ekebe egoswa kulinde bono rero turusha abane bamenyete na baibuli lyoka bono bora panga ndiko chimuntu iko yabaire iko no yabaire chinga ense twekire chinko matureka ya ntori cyo chikogendera asengencho konyoranga rero omwana oenda gali iburu nandi ngokumuira litanga no maitenga lera basubati kwira barabo mura no ene ndagira ngo babali endagira ya ngo atakire ko mamo mino ngo atakire ko moro squeeze no ene ndagira ngo babali bono nabo toligo ngitora chitokole bono nenserebo ya ensi ya ni tutu ayesaliri ya ni gwendre tenga enye koro musubati naende kubwato ni maitenga tubwate single mothers iri yanko yaye abega kumuira gali kera mwirira ali anya komoseme anya komotebinga mumura kero kwabiri gokora iga tubwenete komenya iga nebwenrete boiko nonyanga nabaginkorranga aba imsimba bali babete bagocha amo bakaba kuira bamura bege borogongorori rwe ward bose nibere bakabairamo bakabarukyamo bakabaikaransi bakabasemiwa babwenete komenya buna abasacha etali rero nga muntu irunya gitari mwakorera mangana ayu nande toli gocha kwamanya gosenga muntu na chitu gostachiti yendeke nene nyogenda na ngina toli umanya bindi kare bindi elfo buno bongiti ntemuno mugaga naganiri aba murambare ngonya golire yekenyorari nigonga bachire chaeteyo ko mumurako bore myaka chiwiki berisa to namanya gocha koranga naendo iranire ingo boli kenyoro inga narogete nganje ne boy njene mani bono were mani lakini tato etichae na no maite kale bakango kiri na twaragira buya iga mugako lyo cyo basiare busa bono batenga muabaire binde bimbiyo byarire nje ko ngumbu atali busa tali kena yanga kyaba mura otema kolire linga oyo nindi getinywe chaya lakini taiyo endo nyora bana barero na bagochiranga nintetekegwa narogete Mwori ni nelia elio sinyuri chiwago tainga ya na gore nanywete chaya obose Awe chayara abai gora kini gora rende twale ko semi omuli lito ndizi tivinga andake ka abante cha to ko manyelinga cha yiku aba go sego chimutu maite mbaroro ai cha nyinge to ko semi si chinyangi na bona tabe chokora nyangi ene eriwe nyangi yae iko bona boko abante cha ye basi besibe wata 9 anywete tali cha yo ka boy go abana bakibako gendalia babwenrete babe baya ko egwa amaigerio nekena no nyanga kwa mwirire nyagitali ni maitenga se chinga kichiabono igantoli go ntoko semi banto baina abana babo chinsana ya bachiko tumeke meyuma etelika konyoranga no muyo yomoli gutumeka ko kebaba muraba kurinde bono ntutaitimanga nabu nayo singincho konyoranga amaroire amentekire matukale kalenga oborero ninya molembu arengo amaroire na arora nyolenga agwetira asamanyinga akendenga nonyanga umwana yobereka kuirwa ase inyagitali na bwendrete lili arura sinyagitali eri muire nonya nase onye no musacha muire nonya onye no mugaka ikaransanere mukwanire mugambi motebinga mumura kurubono buna kwabero kwaruka injira obwendete komenya nere buneye onye kore single mother tubwati onde na ende urabe akonyaraki gako motebia mate una mama bintombiro tabite mumuro bintombiro tate mumuro igo muire no ena asianko yae anyatali yanko yae mate achianko ntiro anyolenga chire bata chogeti be igo ndana njitimbu atianko yango ndobia nje bie asigo nabo kumuira no ena asumulisi kanisali aikaransibu agambigwe elinda bagako ene kinga obeire gako emanya aman kolende nkiego kuinyorekera kwa lingi school TBT TBT entonda inyororo ntabenga mostly primary bugima bwa primary ngoranga ibwa lingo bya sana matama mnachinga AK ya wanafunzi mbasi gete school bona kwa kunga lero pakansi kire nyarebe igonye kwa mako sereta katika tie tamu goikoye banginga lero ngo siekeru mbarenga kwa siekeru goikana lego siekera omo babere nande nkwe banginga lero nyarebe rasima muntamu ageti gana goikanya lari koma nande mna namu akana chie chimbero chindi nta goikera matena na koranga engane yogo siekera abantu
nigo yali gocha singincho abana bali kumanyanga togosieke mutinyo yamo semetinye bere twarachi no mwalimu gocha kunya ta gocha kunya ma njirate yora chaga soero mwana ngogosieke ire ngana nsekere tamu yaya kimwakoranire mwakoranire mbogo chita miende na mangana kolende ininga na tokogikeria haboro kigwa mangana gosiekera ya madara nyorora gosiekero monto onyora nga nere na bwate biaye osiririo bogimanda ke bono kwa musiekeranire na mangana yokurwana imetinga na mangana aende abana bagotiema nanga babekera na chinyameni eto babekera matoga temoru imetinga dirichiga gitiri nabo yarenge nga nenchera yo kwego kikigima kurende maeterero tengote bingana bochi gwako muntero orwe umukorira nake na bantu barwalire rero nelfa kero omonda agotarabuye yagoseka lakini tomaitinga michanda bwata ko resto kunyara konye banga buyego asigo ne bwendrete nga ntoba to kwenekia igati yamangana angabunayo kurende boigo amangana ara kolekanire amatuko akale bono gatondete kunya kugikeria ane mono ogosara abana kinyaruka nimaitenga inengana yaga kolekanire kale musacha ngokorerwa ringi ogosara na boigo abanyaruka bakoriyana bamuraba n'abanyaruka bakorerwa kurende kubwatikananga no gunjoria wense Okay, bono linde chinga kichiri cia kare bono mbaro tu abise tu mayete ne bakonye bachakire kokana ndebe ngabantu kuro maybe 2002 gatiabu no ibinte ibichakirete gosirira sirirabu lakini rende yendo taraba seminga inye yabaire nga utafiti yakorerunga gente kyonkerikia tiga abantu batige iskogaria tonya kurasimishe bintandake waranyanga umwana oyo gocha ko umya abwankyo iya engana tokoba tugusaba abaibuli nimatenga rero no nyanga ukwaruka wakabira matukari yakare ukwaruka na kukwarenge enchera yo muntu kwambuka kurwa sekerengeke mu gucha sekende kurende bono iga umuntu tokuruka umusacha umuntu tokuruka umusubati no uri osomire kisemera cyaletera mu nchiro yo tigo umwana oyo umuire school wasome nimatenga abana kinyaruka mbaro konyaranga batarugeti lakini bone ga babiri bakoba abantu abanene kigima asigetokaga nga umwana ogonya taraba kagosarwa nga oyo tali musubati kigima na ndi bisakumbira tukugikeria ne mono ekero umuntu buno yo abiri gagocha baza kumuramige sagane yaya namangana tokana kigima yaya kubwati nga mate kisemi ebintu nebinge bikoba bikogeranga umusubati no ninchiro kweboya neke naro esta irore boya sabantu gosotene nunkaratwa ujumbe nkeigo no ni style gwatene na gosesta iryo gotara yoka na bagote amano yo isanero ko umusubati igotari lazima ngane lazimo gende ko aruka bamagote ngaye no musubati chinga kichiara rero gosomete biye gwachogeta yo monyene abono kwa biro umusubati no tena sabanda aya maene ne chogete ndubwata basubati babere bakogenda kali babere bakogendera kigima ntubwate nga ensi America entunda akabire ntubwate umusubati uchukamerelia obu president ogusarwa abantu baligete nechisemi noburai bulia bwate asigo mwanchu murelia Undizi TV niko tote yumusubati abamama baitu batategerete mambi ya abono engana turabe tukobate binga nelinga ense yabere gego oncholia kigima naboigo nebwendrete tobe toko oncholia 19 basa gotigara maega buna egesaku asuko bwatia ebinto ngote banga ebinde bitabuati maguru yes mwanchu murelia Undizi TV sangani to sumtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital nsema YouTube Ndizi TV News mtandao www.ndizitv.net namba yetu SMS 0791928834 sangana itu mambi ya bono anemono igoro yamangana litone dukorera asimambi ya bono amangana mayetura beto koletera na boigo anse ensemo ose enchira ya abene na boigo okoba gokorwa ekerengerelio kya boigo sesemo ya WhatsApp namba nere yo 0791928834 abantu barero nduchinga amatukali twagachire chi text twabwata gusimyo bosinini nando materero inyore jobo ngaero girlfriend day igobono gumuntu agotuma ujumbe egabu ainyore girlfriend ya enero numaite mbaro bali singo andake nabakonya gosega sega era kare ngama ene na aganiri ku girlfriend ko Undizi TV nabako igubuya ase igo kobwate bono timaitinga ni chi girlfriend chi gwanchira chino mugaka chi girlfriend chi koganelia abamura happy girlfriend osena abamura to abamura mukuganeri
aba iseke chinyaruka happy girlfriends bali babwatire ndabarugi no ena era nabo umaete ngento na chitenga nche omonyene ngatebanga obwancha ni obo tali nga lazima oganye girlfriend day go se lovers day oma ochaka kogoki musubati ubo bogo kichinga kichionzi bana watanga nchenga nyete maybe valentine day ya kera lituko tigali belio mogoka se nyumba ina muganeri girlfriend ta kunganya ndoje ndo chingambale baranganya kole no monchu muri Ondizi TV naboko manyenjira yabe nuko bagokuganeri bali mu abera bagaka njendo chingaganya lituko lino nyali happy mothers day bali mu abe mutwara abana ganye lino kole ndo bali abasaye mu kunyago kina nabatoko bali bagali abene mobe moko ganelia abanchi vaino asko no monchu muri Ondizi TV na mange abeteka kwene kigwa lituko lyeigoro ase torabeto chakurwa se county ya Kisii kurwa ase Kinyoro kia Mwanyarango ensemo area ya nchia bunge Kitutu Chache South ni go Jones Onchwari oyobete gago Syria umugondo oye na voigo akaunereliwa nechi anko chiaye abete gakonyora omoeso maega y'abanyakinyoro gosona nagati na kobokonya anemono asukumwagachira enyumba ingana babete bakugikeria anemono kubwatekananga nigo abeire gago chererua ingana yabete kwiranga barobuko genda komenya ase enyumba elia jogo komboroboti ruabete rukwaleni wano musakito bwamangana maya kurwa asorogongo rwa Kisii Mildred Mumanyi ngana yokunererwa wechindemero ime county ya Kisii nigegendete kuba omuchando omonene anene asichintakana amona batakanwa nase ekenyoro kya Mwanyarango ime anyatieko enga kya banyakenyoro baisokya aso kwagachira omwane ntakana aselita Jones Onchwari maiga yogo seriwa kurwa asinga yabo nendemero yabo koniwa amona ibaisemoke egento kyairire ere amona ngina nabana bamwabo wetanana asichinyomba chogo kondisa buna akwerera omogokoe bonoiga koteba mbiyamo nasengincho y'abanyakinyoro bonsi mbiyamo nasengincho y'abagambi omugambi to Kaspa na omugambi to Choki oyo rweta sekerogo. Tunashukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri. In fact nche naona abairere gaiga kero muzako eniwa naona arenge gaiga lakini asengincho y'amangana abira atatu chiango bakabwata bakanseri bagantaitingo nyara kobera gaiga ninyorete nga omo chief na kwanete linganeri naenda kangoke yokobera gaiga kurinde mbake nyumba yabegetu no muze igo yatagoretwe okugani kwane ngori nanaki abanyakenyoro banyare kombwatisi asaiga nainde nyare ko security asenginja mangana bunayo maetekera ko rais evitisho ne binge bikorwego lakini rende no toramo na tutashirikiana nonye okungusana na koro egati yo muguri amone ntakane yo niga abanyakenyoro abo babwate oborobo nene bairera ali ababeire bakwenekia ase bateba mbarigo chakwira na maiga ase okwagachira entakane yo tukamurwanirira ritangani ekere twamuruanirite bagatagora kinyomba bakaira kuna incho gusaba kwane ise chintakana naro nandi twairanira ase kenyoreke kabire mbiyamo naso kubwaterana muna mwachiriga nabatureti bonsi to mwana oyo boremo muna isariete ira kena musome merengani ego 22:22 igego tebo ise chintakana naro kondare kabarare gotaso busibwane nimbarorera mabiri abana inji baito banyatieko n'abantu baito bamwamano na mwamosioma tiga tubwaterane keregento kiabere kebe etogocha muno mwana inji na kobagente kemo mbwateri yanda linene sana ekero mwana buno oyo isasirete ebagoteba nga iseta iyo nande gatindegete ise nyina nware gaserigwa bono mwana oyo tigere n'abana babake ebare chintakana bamenyete chirende bagwakana babwati bese omo community policy kurwa asensemiyon erenigo airera egatie mechando eliomo muroyo abirika wetera ase amwenekelia obulindi akakari kigunse tata chaga asumbagete mukunguna chaka mutama kataya batabwati asa nakuta asise yara amutindeke agatigo umwana oyeroro umwana ona batesegete lakini nyasa kolero gwanja kenyoroki antire tumwagachire nyumba yonkwagishe umwana oya ondetayo ora nako udisi oyo ora tagure nyumba ye nese yara totake
igonto tagete umwana yamenye kenyoro nyabana bandi Omugambi Kasfa Ongubo oyokonyana n'abanyakenyoro aso kwagakira entakane yo asengencho yeriryanda lyae nigo akambuya ase abanyakenyoro ase owetsokia aso bonge lyokobwatirana ase obwagati obwo umwana nacandikete nabo twarukinga nere biyekero cy'umwana wekigwikane umwana yanyore sakobera na mwananchi otemire asokoria chinchira na kimwana yanyore nyomba tukubwatana n'abarayi n'umurayo choke yotumira amabati 10 igogero umwana yanyore nyumba yaye sakobera batubwa bwo ya security lakini kumashwanga ondete yokomokuna aigesare n'umunyamwando ise noya nire sinyumba ikire mata abekere bagore toborimo nabo bagakitembera igoro ngo reporter ya Igetaseni Kyandizi TV Lietaliane Mildred Momanyi Mwanchu Muralia ango ko aligani bene bosu Mwanchu Muralia TV kwa bido kuigwa ingane yo buna yabete gekene kigwa kurwa sekenyoro kya mwanyarango igotoka ime ya nyatieko yo nomo sae asamaleta Jones Onchwali oyo beteka gusiria isekolende akabanga gago chererwa nechi anko chiaya ingana bete kwireranga no kinyumba cyabo gotaguru asiba bete bakomenya bono kinyumba chikokombwa ntamanye nelfa nakyo ko bagokwirira ingana engabune yakarokonyoranga umwana entakana akoba gago kolerwa ebintu bunebyo Igintu ndatebenga amaene abantu baito ase ensemo yetu ya Kenya mobwenerete mogusika abana babali batikitwe chintakana gusaba bura kandake enchire mogocha kwa mwaba unereria ndake ayo mwenyene nabocha kwibulanga ngaina goserete lakini tomaitinga no mwana olibwa kuneto oli otikitwe entakana no ene bibilia job ngoto ene kirenga onde bwensi ora kunentakana gusende onde bwensi ora kuno muburaka oyo kunerendorero ya Nyasaye igobono tiga abantu balende chinchira chiawe sigincha makwaro naroro igobono aba chintakana ba obosibule bwabo na barabunyasaya abakonye elinde gosemba nyale bakorosiye sakwa bwanki ayo ningana bwechane kigima ekorokoranga bagutagora chinyumba chiaye timatinga ngai no ena mabera ali abantu babwata mbaka bakabasele gwete bakakomenya nyumba cyo kombwa omaitinga nubwate seno timatinga ekeruko biro gosiria umuntu olia bwanchi tabuna buno moibuli omaito umuntu ngotigarari neliyote umuntu nguchande kale kigima lika ko bagaguikwa ange kwa bakonyoranga abantu babera gukora ebikorwa buna ebyo tobitokoranga no ene kera amatanga aruko bayubatebanga abana abantu basomi abantu bakonye ndara chitenga nyoranga liria matanga nalia bairi bagotene na chinsemo chionsi ninso myoyo na iriroyo lakini tiga matanga aliri no ene murwe taraba ebinto muna basoka bachire go bachiraniri bari go chabanyoranga ndake bana balimba atigarite ya buri bugo chabwabo bakora lakini ke kwalire ireke bandanga galinga ninkonye bana gete ikobono gwa korabo esinginchu Nyasaye nera naruchi ntuna yo mwanya bantu turikorora Nyasaye naruchi igone bwenrete boigo ekere bintu bine biko babikorekana abantu mari kenyora ali baroche nkiora bigo semya abantu abase kenyora koranga entakane yakorera bintu bine busumu barako ayolesko gali mwanchu murigeria andake lero noyo tigwe entakana ankyo turikomanya muna bogokia igobono koramaya ogende sengencho mambia eto kuma gosana yo kogenda otigo yo gentakana alia onsi okoleru abanya modelo batanga what goes around comes around igobona ndake munora achande entakane ye nandange turikuma yamuno abogukia ankyo igo mwana uyu maybe nena bara achanduko igobona gintonda tebenke naki abana chintakana gosaba buraka bawobosibuli bwabo na barabu banyare korosigisa kwa bwankyo elinde banyare bakugenderera iko nere bujake gimato beto kobanga na batu kolendana na boigo kwene kinga alioganetie okorerwo alioganetie omwana ogo abe gago korerwa naro okorera oyo mino toganinga ekerenta kana ya bose umuntu yo mabira usiri omwana oye obe okomokorera obe abana baoganinga bakorera bya asigo ne bwendete tobeto kwene kinga twabeire tokolendana kigimana bwe kwene kinga bantu bunaba nkwere rubale egetambo kerio kere egechindi keri chiko nabo kone kinga balokora chimbwa chinga buna echo kuno mwancho muloneze TikTok anda boigo ase aliandrete ase ense echo ya Kenya imiaro gongo rwagusi ni gokurwa ase ekenyoro keria kegeteri ewoda ya nyakoe
abamenyi baba bagocha amo na gochakia ekiombe una enchera emo yokwegendereria ase amagima abo askolende insechi wiki isano nemo baba bakogora ehema maiga yogochakia ekiombe ekyo elinde kwena kinga babere bakwegendereria kegima ase amagima abo maiga yokogora emeyumba bete bakorokia omogoko omonene ase babete bagotebanga mbachi kogendera kwena kinga ngosira na bali elinde kwegendereria ase amagima abo roboti ruabete rokwaliani wa nomosakeito wa mangana maya dipon asanya nigo bomogoko munene asaba menyi bekinyuru kya geteri maiga yogo chake kiombe kibono kya bairere barabu kogenderera anna soko gora chiema itira cheko bakonya asekinyoro Samarieta Geoffrey Chakotinega ninjende umunyakero asaboniga a project yetu anyagete close to 6 weeks now yerange umutinyo yo monenus twaje tukabeka namo tukarangane twalenga bake akiri abantu baito n'abantu abaya tukaba tumeka abantu baito kumuna chi ambassador twabere tokonyorana kere Jumamosi neke tokonyorana ukokora tolege ntogeke tukabekera na mangana registration twakora registration twataba vision yetu nerie twataba tukora chiema tukore birogo nandi tukore nonyane PA address bono ene maite ntangani ya 6 weeks. Samareta Frederick Ongorisagini romo konyi bomo secretary kenyore kyageteri twabeire ne chinga kichi inkonkoruma gara kini nyasaye na cheta kawana isi asenjerere ndonge twanyara senga kenge twanyara tokomnyoka twanyara tenti within 6 weeks chinga kibare ko igoro murobiri oyubene nigo bayogokera kegima asebono batebanga ni chiko bakonya asemeyega ao eyu babeire baguchandika samatuka maega Patricia Kervo twachagite project ye welfare ye kure ema egere tokonya sobia nonyina sobobe kera ngutu atole bigani antuba mitongora bari chinyangi eme na beko tokonyoro ebigani ngo chabire na abana kukwani bare saa zingine mbulera abase kututwera basitokara tiatu chako murubiri yoyiga muna yeikere gatwaye urire emeiga na ndi ntorengeti guchimutunya saa tokonya ande tomente ibinde tomente emene na bindo binde komenta nayo nigo baine kyabuna ekyombe kyobono gwetera sobo mubabwate ngechiko bakonya anena soko ne kyanga bana bachire chiskuru nabo igo banyarire gwichandira bali barabarwaire obuye bwe okobamo gusebwe welfare yega no bonge bole bodatigasa amabena amayayi gode chinyangi emene bego conditions sabali batabwati batontukana inega iga akachibe sichi achire nchito konye se binte binge ntu akwanera Jumamosi aita unataria mangano obusama tango katora bito gukora ntobe to identify se kenyoro abaruarete abande barabeire insefo engaki tarienke egatobe ekemo oromo nabatoko batarira tonyone sindanyo yo matakire egaragendere ko beroro busonya abana batete ko ende school no tugutumia abana nabo tugutumie kiombe keiga abana bayoka ende school tobaligerie nibo nabali abandi batari kwenyara tobe tukubaikera likonya toko kan chema isato echintu 12000 igobono ntochiko save chibese echo chikonye omochando oli otokiranya ne kenyoro chibese chinchikonyororo igobono we have a positive way forward asokonyorema nonya nabo ababwatani be kiombe kyo nigo basaba barai koba abegenwa asobokoreri bwabo elio banyare kogenderera bosio kimagenderero Samarita nkuru nke muntu wako ne kenyoro nabo toigwete buya naende nyandi yanyari kana nyasaku nabarai aba baba abegenwa ekera chibese igo chibwato butantanu kera babeira abegenwa asebirie bike baranyore batogendereri ndo basagwatananekana naende munatware nkururitangana gatije mechando babeire bagwetera bono nigo bayororire goiko amwerio ase bono bari no gosemeria gwokogenda bosio asamatuka gocha obokongu mono bwabeire oroboko bambuli muna ogutachamu kwanga nyara abantu abange bangukusamagega lakini egende kyarabere se myaka mingi goetanya myaka 10 yinkuripoteria igetasenikia onambeye mo Kiandezi TV kurwa sekinyuru kya geteri ikiutuka ime yewodia nyakoe elitira nenkuru kwa dipon asanya
onjumuliria Ondizi TV igetambo kerio ekia ekero orochinga abamenyi bense mibabete bagocha amo bali nekirenga gyogosirana nabo igogo konyana elinde kwegendereria ase amagima abonkero konerengane engane gento ndakwanerenga amaine ebyombe bingo kibire byakonya andake munabono batebirega bunga nkonyora bari kende abarokigwa babo bachire skuru lakini umaite kende gyonsi ensenke bwatubia no bubebwae igobono nkorande nga andake ebyombe bingo kibire byakonya munachinga kichi cha matanga okonyoronde kale ebyombe bionde biri yarenge igoro byanyara bigokonya igo nayo mwancho muri likole skoga ali aroranda sore soina yo bwaterororo lakini nande ebyombe bisikoli job mindira bikolete bitina okonyoro monza ari byombe go 20 limo bya matanga bono nyoro ndako muboli go sotangete nko lindo changero bono andake na wigo chabyalete ngsanano lakini rende go so byombe elinde go segetana igombia ende byekima nabo twabeto kurwe segetonga abantu talinga batwale byombe bya matanga oka kulite abantu batwale ebyombe boyigo byo kwagachana ne bwendetenga obe kyombe akemo kyo matanga ekyombe kende tyakemene kyombe gyogo konya gosirana naboigo abasubati ndochinga nakinga chita abasubati kigima inumwe bangete kigima mbabwate yechisani ekyamarangeti omo here abasacha aye omunyaruka tikwa monyori kora muboli yango nore kyombe kieko na yoko manyeranga muntu yonga ni moira saiga nechi komesa gose na bego chikoba igomba wife material na hare kyombe na umo sa umo siniko ika aicho kabwango bwanga bona banyaruka neno ikamumanye ngantole byombe byombe lazima tombanga kianda ke nori kyombe geteiga nyento yoro gostwanje ti na bonda gote bono kinda go sabebesa batanga yale aro na mikirwa ke okarangonya na litali kunyara gondi nanga igobono amangana ayo ababia erebye kingma kolende elinde kone kinga abantu mbali gochi kobera ase byombe biria nabo igokolete bitina njendo chinga mocha ke kyombe no muno ekyombe kilinke gwenda tekebe kego chaki gubene mobe kamali konse mobe mokorosia machiko kimwarosiria machiko genda muri kyombe kelia ase abisiri cya serikali ndobwate kya bisiri chikoro kunga chikumulekera anemana mwana alengete ebyombe asumo nawe kenyamule katabanga social services genda muri kyombe keleka mwabere mugokelika bene nali kende gakoba mubwate njira murabi mukubwati amangana kinene talinga tumerane na elfa lero tumerane na twachakire kyombe 200 gotokora na onde torosie kyombe ndobwati mali kandonse ono maeta konyoranga litukali moyo mobokire bobe otebirenga tindi gwakana ngai moko ngira kwarale ati bone wenda tabantu bakobeka machikonse bakoiwana na kigima nakwene kinga nonya nase ebyombe birimbirwe chikobane ensemo yogwetania abantu amachiko karo nabotokoranga twabere naende ekero muka besyo muntu ngibobonete kulire ekero bako kabesyo muntu chibese kyombe egente getangani ekero mote toko besyo muntu maybe chibese chichogo cha chio mwaka kyombe kikyo mwaka konyora abantu babwate litangani weka job tori yerina naki muntu toko achibesa na kiare togorugo rowe otinde tocho totenga ki nga bono toko kobese no tete maybe chiri 500 igana chiotagete te konyarika no gose naende to akoire ntroche nganda ke chirabora sinarora arusi igo bono ebinto mbiro toko chatwali elinga ya anda ke gaiga orikara sinyukorwa na bato akonyara kurwa gose gentonge yoko nga inkiokolika chibasa kichirabora to chikubui togo to likere ngombe sengenje mete ngombe na begusira nsachinde chionzo gose na bokoni igo bono igatori elinga job boy andake chikobora sinatora chinyore koru lakini bono igo chabanga banda bago chaba enda barureta chibesa buya kero chi abakonyire bone bago so yubo mwenu okonga bono tindi gwakana na anda buchi aikerere gabo igo bono mwanchu muri na kikwachire siko gali kwasabire kaombe kakonyire dio bwato muchando ebange buya ko irani nalia maskani yakoba kurende asa abantu bali balase obwanje no sase nyomo aroche nere buya bateba nimbyombe kibali enbu yesengenjo inche no musubati no musacha na chire skali na lidio muteneni onteneneire onge na iruchi besa na akorire into bya nego se na ire se ito na akorire kende yonse chiasi nyire gwakana bachire gose mwango bago gose mwago ngoko boligo tomanyeti gotoro chenyoma yabonekire abasubati maite chibesa chikyombe to koyemanya ekere akoyenyora to komanya kurende ekera makongwa chinalio kubaga konyorobo maite musubati na royomo ujita se kyombe akasaba chibesa
kumbe agachia agasonya mbali akabugulia masakarari y'obulimo akaenda nase Kiombe. Ai hewa no maete ekera abanyakiombe bakitenka gari patete ko nyo mugondo mugaga kumetinga ikibacha koi ugasabe milioni ntamaete usubati agwate besa Kiombe lakini akireti yani motetie nande yentoke ko chagia to ko nyoranga no moborchi besa chache asairete na gwara stu kumanya ngento kya korrete ino ko chagwanya nga joble ingwachi to enko yit ingikwa korrete usende mi kitwa korrete na so bakwa gacha abange babonso bakonyoraga akwagacha osogoli obole masanga otamai bona kige ko konyoranga basacha abange bachakire ko engenda ago chikorengeri osabire chibesa nyombo yabunikire aranga ndiganye rusyo moyo asone bonete bene abantu bagosanga naboigo kone kinga nkomanya ni bale ekero as anmono asamangana arengete chibesa nelitoto ikonyora obokongu bunga bunobwo kulenga yigoto ikia tubase kaunti Nyamira na lia beto kanikuwa se kaunti ya Nyamira ntoro chenga bamenyi korwa chinsemo chiricha ebunge ya Gitutu Masabani gobe sogeti na kwemurungania igoro yobo koreribwa magenderero nande asebanyorte bakomusaba omujumbo bo Cliff Gesairo anyaregwe sokia elinde kubakorera magenderero abwe asalete iranga nababekere school gose college bagusabanga andake tiga anyaregwe sokia nako arosie skuru yu nabo igoni go basabite abayiburi banyare gukwanira abana babo gusaboro kigwa ekero bare ase umutimoko oyomoke igo noko noroboti rwanyarite ro kwariga nigwa no muri kwite Polycarp Okara bagukwana negeta sine kiga abamenya abayigani go bagendere ko baba kwimurunganire kubatikana muno kombi waba umbirigwe amonegati abarayi kurwa sorogo ngoro igakimagenderero Kenyerere nigo tuchandegete to kokora chikonda besa nchiyo usikwanda wakora konda to kwegu chibesa nuri wakorera abaitu batutenenerete n'abagavana MCA tokoreranga batokonye rinde tunyare ko batogutika chikonda tunyare ko batokonyore ebintu mune ebiashara bi tokonyara ko batogokora tonyore mune gasi enyinge tokonyara ko batogokora rinde tutiga gukora chikonda nigo bono bamuganira umubunge kura sorogo ngorigarwe bunga yabuge tutu bamasaba musike Clive Mpanegisairo wesoke kiralyo elyo kumurekera igoro ngaki skuru anene yobobundi yabonete kwagacho asinse cha Kenyerere azekere gosenga yachete iproposo chikaro sigwa ke bantu bagacha bagakora facilities tatu bagaterume kore chingoji komanya kote buriyo karona ya chenchigo nateyo ngeze koro Kenyerere kore chinkeyo so ntugweto babande buna bakabenke kunyara ntugweto igento kugwenda buna bona gera public participation yako kolwa abantu beserikali bato koli public participation twagenda twikaransa twategwe kole chingochere surprisingly tome otebunga bona iganga ya teyo ngagende kingeri ko exist ase college yito ne rututaramanya ngayikerete ende kinkikenderete gokoreka noro ende ni watu wakangambia mono gwetera sichibesi kyaranchi abigi tuororo wona ntoranyara tukumanya na chibesi chiabigi tuororo ni project yagenderete ne college yagenderete useni birasi ya CPC yagenderete kwa gacho beto go sabacha sibukato tebina ingakia ekira bakka toga tebuna twagachi birasi wono so wenge gotigacha sibukacha etega chacha turangiri go Kanyarara liga totene college nero usitei ukwana boigo nigo bemurunganira igoro yamagendera mayenga yengwa gukorekana nsemechiga igeti abokoro iso gwechibara asebarerere okuburwa nonya gwikana ibitacho bya mache chipara echi chikonyara chikorosibu mono chiri chirengeta somo jumbe tibaga chikwenereta koba chikonene igu nigo chigokeibwa na inde nchiri kobeku makarabati bono n'umuchangu kubikwororo turi standard bona amache ni gaichira ase chipara na pare chibono chinyinge cyabo nchiri konyara chigweteka njengo tebaiga chinsoko ndwarosere tu abande mbaroseire lakini abande mbaroseire abande bakunywa amache amabe abande bakunywa amaya nigo boigo bemurunganire kubatekana muno kuborwa kuborendi kurasinse mechiga asibono babaganiri abagambi kwene kibunango bwaterana bari hamwe n'abanyanyimbo unenjire yamo yo gukora ubusari ubo wagendere ko babo kwene kigwachinse mechigarene chingagi cyabotuko security yeito ime ya Gitutu Masaba mo especially ime yeri goma na gesima security teri ororo buya ikiageru konyu nigo koro ororo mono
naende nse chinda abantu aba bakunyu naende chinsa chinde biasara ebi basoire naende kunyara bagoitana na kunyara kokorenta abantu bandi kiagere biasara ebi bitanyareti bigwanchirano ne serikali bono bigokorwa sensemo ya magendo n'abantu baitu bise kogenderera nducha abantu baitu gukubare bakoera oboibi bwatochandire muna bono iga ntorairi botuko abaibigo batusagana gakia serikali yaitu tokonye igati abasaye na barabu kurasti nseme chiga nigo babulira baraiko babwatesia egekogera nigo basomete kurende nigo batabwatie mirimo into korenga namara barabu kagendrete kubaichania ase county yaitu ya Nyamira muna ntubone bichana etole jobless aba bantu tubwati certificate chire nyomba lakini gasiteyo na umweli oye nigo bagendere ko babakugania abana nane nabo bachira somotimoko kwani kibunanko babali ne chimba chingia sababu boli yabo boli ko bali tabana baiga babo ande abana be kinyaruka cyakire isiko tororerengo baba sako salika orocha abana babungire skuru ya serikali aki ntobwati kende toko bachinyomba serikali abana baito motolendere eginko report rigetasini kyo wanjete kya Ndizi TV kurugigas nseme chiga cha Kenyerere meye bunge yiga yabo getutu wa Masabe County Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp okara Rulia on Ndizi TV abo nabamenyi bensemo ya Kenyerere gotoka ime yoro gongo rulia rwa bogetutu wa Masaba babere bagukwanira amange anamono adia baganetie abe gago ikiranibwa abatari kigenezi naba mama baito babukire bono babere bakubuka nelfa asibono tebanga noeni ndundo betokorotota amagenderero alikuwa anya umurai kokoruira ene kinga kwa bere wo ikirane tima tinkira kwanda mwana agento na tebana kene ngatiga baba kurotota asenge chumuna bono onyora nga maybe chibesa nchiarwe twe skuru gete yagachwe chibesa chichigenda igo bakanyete nga yagachwe lakini onyora nga teri kwagachwa nande bono konyora umaite tingo bange na job yega nande yani nande nko nisko gali ya yego ikagose ndende leta leo ne batoli gukora gati lakini rende kene nkelina naki tiga bakorera ke balire iranga yaya tiga ninkore gento gete nagete tiga bakora na barabo sengencho gochimotu anande tutwale chikura ikonote ne naro gocha kobori ikobono goikagwa korera abana inchi egento batagete nande kira kwa batebeti ukabatenga nintageto koboko bakagosira na yesokie bakonye sibatagete ere hujake gima asigabara ine bonete mobe mogo ikirania chira chirimu abete mokoliera aba menyi bechinsemo ao nabo ikokonekinga nali murabe moko nyora no gusirwa ase entunda yende joburai kolene no chinga nabange babere babaswa ime yomoroberio wensa kimambi yabono ndo chenge Philip utawala Onyego utawala Githunguri memorobere na my wife Rutha Berry mamu minto Jane Vasweti Onyego kurwa Tombe Ocharo William listening in from Sensi Kisi Christopher Atandi Bwakire Buyakurwa Borangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo Abana Stella Matiangi Moranga Mikaye mama Mungina na tata Moranga pamoja hadi tamati. Be blessed. Ando chenga voigo omosoli weke susu korua na Kuru City nwari ime umuruberio wensa kintamanya sema yambara bebeso ago tebanga nere Ruth ago teba watching show ere buya kabisa na ande bwakire chinse mochionsi na voigo kale bago tebanga kuronya makoro to niko pamoja niko ndani Nancy ago tebanga morning from Daman Saudi Arabia watching live mbu yemono Nancy na anda maiga yu kutoka Saudi Fred dawa tabanga happy new month koruanyo sia secondary watching live na abuna bondo chenga abatumire ujumbe yabo na ndo mwancho muliria gendera kunyo gusumira ujumbe yao Facebook na bako tunyana Ndizi TV News Digital na omotandao oro YouTube na bako tunyana Ndizi TV News kunta ukora ndo chenga boy Rafael very love tune in from Kisibonjari Bigitaria na ama kwani yagochi ase mama Mary Bochere Motio na my sister Melanie Kerubo alia Kisibo getutu Masaba getunwa Kiaburai Jeria Kerubo TBT and
and happy International Girlfriend Day and happy new month from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County, Kanyimbo Mwakiage Village. Na waliwane Samuel Ongeri na my mama Riana Ongeri na bategera libonsi bandizi TV batwari tukoligia embolia Mosensema. Happy new month to my beloved wife Martha Gesare Ogachi from Mosensema King Point, Ruth Nyabuto from Saudi, Baba Chantal Samson Ongaga, Alton Mwakiambo, Honorable Lawrence Akinwilta, Tom Junior James Ogachi, Geoffrey Ongaga na Ann Bosibodi pamoja na my mother-in-law right wanaredi gichana babwate batusibatu tukoliri nyakala nosinde kurwa nyamakoro toni kondani Nancy Kemunto from Damna Saudi Arabia, Fred Moga kwa masoma Masi Martin na Saudi Arabia, ndo chingabo igo Joshua Mbuya Tirimba kurwa Nairobi Ruben City ni kondani na maifa Dorika Kirubo and na my beloved son Carlton Tirimba, Edwin Omwenga kurwa Kiseri Ndam watching you live ime ijomoroberio abwensa kia ase emambi ya abono igati yabane ko tanabo go Dr. Henry Ochoki kurwa Itibo City Kisii County Nikolok Dendani tuned ina ime ijomoroberio obwensa ke kono mwanchumulia Undizi TV mukumanyinga kera chikuraga ensa ayamo nenusu ntobe togutwara abageni ase studio ya Ndizi TV abo baraba gusangana into igoro yamangana arengete Kisemi inyoranga Kisemi na chio ekebungu kerabe gekoleta amonjurio ase obogima obo tomenyete nabo igo Kisemi na chio chiabere chikoleta oborabu nabo igo konekinga na chibo Kisemi na chio engana erabe none yegoselia obo taka ase mambya bantu rabato gusanga nabageni korwa ase skuru ya Luther Park International School tubeto gusanga no principal Damaris Otieno na boygo Timothy Ondari oyoromo director otinenerete amangana Kisemi chinse ndobwa chiskushinga local schools national schools tugatwara international school kiskuru chie isiko chire inse imense cha Kenya lakini obwate Kisemi chibwateraneti Kisemi chinse ya Kenya na boygo chinse mose chinse chiri chisiko asaiwa baba kusangana ntu anse mambi ya abono kolendo mwancho mulia Undizi TV na botambe entunde akabere nigo toko batoko soa anse amagazeti bona botambe nigo nabege nkobaitia igazeti area ya The Standard na boigo nimbe korigeria egazeti ya Daily Nation tobasa kusuka tobasa konyegera kwirana tole asegeka getali ege tambe Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyaranга na bogo sonje wetera sesimi yao ya koboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi
omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi Wuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka okwagachira ibyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigoba gukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asichina mbechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyolevi ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono kyanga ky'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tuboneka introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego konya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakiro murubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obosye bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abali chianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chi mesa n'ebirugo office furniture ebintu
nebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, dispenser, cordless kettle, washing machines nebintu binde binge. No bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli ukwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byokwikaransa bisaine byabarokiwa ba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatiye binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakokosoli chikosoli naboigo usire byago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatiye binde nigo baguchaka kwariganya abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 imye cyanda imye isaronemo wose inoti 72 imye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri guriri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli guri lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table burners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket egatiye bintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo Kisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene asebintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima. Devmo Ayurvedic Herbals abubara babwenya bagutumika maryogo yimete mbatu arubulingoria bwabusa nakurwa maryogo abu ankitarike yemo yomutinyo gatano gatatu ime yomuchunyamira asama gacho a Florida angena Shivling Supermarket mbaringorie amarweri buna fibroids stroke insomnia arthritis prostatitis emechando ya maiso cerebral palsy nabo igo kurwa maryogo yugo kinya obunyamasya somubere na yanda mange bakeresimi asenamba enoti 52 kianda 52 isano marakabere isano nemo marakabere kianda ibere. Devmo Ayurvedic Herbals, your health is our priority. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited
niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobekwa isiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia. Ngoroba robo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore korigereria maino obo koreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy. Ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF, Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara nesteji nene ye Chigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. omwanchumuliriria bwe televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi. Bene ase entunda yende ime yomuroberio wensakia ase mambia bono torabe tukumulekera aya irobolito ase amagazeti egazeti nabingwetera ni gazeti ya Daily Nation ase na ingomanya amange anemono ali irobolito ase egazeti ekolendekera chikuraga
ensa emo nenu suntabeto kusanga nabaga neito kurwa ase skuru area ya Luther Park International School bravo ikirana image moroberio obwensa kia ase kumonchundize TV tosobene ase gazete the Nation nige mulekerete anemono igoro ye abarundia abechindege bane abo babete bakomotoria oyo kabeire omorai bwense nyagosira Daniel Arap Moi egati ya barundi abechindege babete bakomotoria munyeki wa Shira tukatwara Hussein Mohamed John Kibra Muiruri na boigo Hussein Fara abuna babete bakomotoria chingaki eserikali ya ligeti korusigwa korwa ase abisi asumuno yekinyamuliro nga COP omwaka olio 1982 sekolende igazeti The Standard emulikirete ase oboime epeji ya kabere epeji ya gatatu epeji ya kane epeji ya gatano yomulikirete igoro yekerenga yokoligia kumurusia abisi oyo kabere omorai wense nyagosira Daniel Arap Toroitich Moi sigazeti The Standard egokwaniranga nigo yalenge etariki emo omotienyi ogatana gatatu omwaka bwechiribu emia emo chimia kiandane merongo etatu naibere ase emeroberio yo yabete gekobekwa ase kekoraga chinse toto chamarogoba abose chinsa kianda chamarogoba nigo abantu babete bose aba egati yabanyanyimbo babete oswase egeti kelege chindege kya Isli Airbase na boigo kigo chikoraga chinsa nigo yalenge chinse toto chamambia ngosaba kwa birwase ko bukangane ase kolende kiachikoraga ensa chinsa ikomi chama ose chinsa ikomi chiamambia nigo ebura chibura buchabete kwaniki wa asen egetikeliye chine kya Embakasi ekuraga chinsa isano ose chinsa chiria chiamambi saa 11 wika saa 12 nigo yabete korakananga nigo egatia bali baligetie goyelia serikali bose koirusi abisi babete bakogenda asigetukelia egetukelia gie serikali yokoralia Kenya Radio Voice of Kenya sokoralinga bono nigo abanajeshi bairire ense ito Kenya kolendege uchikoraga chinsa chiria chinsa chiamugaso chinsa inye chiamugaso nigo abanyanyimbo balibya Air Force babete bagoswana na ko abanga bagoswa ege ensemeria ya Voice of Kenya station yeri na koralinga nigo babere bako irani serikali ase ensemo kolendege uchikoraga chinsa ikomi na ibere chamargo wika ensa emo nigo twarochinga omorai wense bwechinga keyo Daniel Arap Moi abetega koralia curfew anemono asaba Kenya bataga niri gosoka isiko kubwatekananga ne coup yabete kubekwa ase enganende mulikira sigazidi The Standard nanemono nogwa kwa isiko wechibesa chiri chinyomba emaega yekigambiro gotutirale lichiko liechibesa lia 2023 Finance Bill 2023 ase lituko ligoro enganende boige molekira ya Daily Nation nkobwate kananga nengusanano endrete igoro yogochi gochorwa kwa ba commissioner balia ba IEBC toskebose ikase peji ya kabene kombolekeranga obisi anemono asekerenga kelia yokoerusia serikali yomo omo yokabere omorai bwense chinga ki echio asamalita nyagosira Daniel Arap Moi ase babete bako mulikiwa zile abonekete obubisi obonge kima anemono buna babete bakorosia omoroberio yo wikeranga nogotwara ekerenga gyogwaka omorayo yo isiko astrochinga boigo ime yomoro ime yegazete The Standard trochomorai bwense omokoro osomorai bwense omotangani jomo
Jomo Kenyatta brigadi kali amo nere brigadia Njoka chinga ki chiria use aso mwaka 1978 chinga ki ale gokolerwa interview asikondo mwancho Munezi TV na manga molekire igoro yobo bisi enchera abarundi bechindege abubane asekerengo kyabana jeshi babete bagotolia oyo kabeire omurai bwensenya gusira Daniel Arap Toroitich Moi aseboigo ensemo yende egazeti ya Daily Nation emulekirete igoro yenchira abanta bose abanyanyimba babete bako mokonya moichinga kya serikali yaligetiye kwa isiko aboigo n'abanyanyimbo bali abekerengo ky'abana jeshi bali babete bako konya na kumutulia umurai bwense chinga kyecho epeji ya kane ni mulikerete nga enchera babete bagosiereria babete bagosiereria obolendi bolia bumurai bwense Daniel Arap Toroitich Moi engana yabete koireranga noembali babete bako robejia ogogania kumurusia abisi konyora libaga lyabene ku mwaka isiko ya obisi ase umuri kibugazete ya mulikerete anemono enchera chinga kichiri ariko kwanira abantu abosekera kolego kwanira abantu chinga ki chumuroberio oliabwate ase ensemeria yogosanga naba Kenya abose alego kulile eparade nigo omuntu naende abete gago kuralinga nigo murai bwense arabe naende gagosanga nabantu ngane konyoretanya kolekana kurwa ase amatuko amaega ingana yabete gikoirira ase abu konyora libaga lia abene tukusko bosika sepeji ya gatano boigo nigeze standard bosika gazeti ya Daily Nation emolekerete enjera area yogosira kuyo lenge umurebwense umutanga ni Jomo Kenyatta mwaka wa 1978 korokananga koba nigati jamangana se amuncha bada korwa suburai engana akoranga ya lenge gati yamangana iretenga alibaga korokana koba aroro ase abantu aba mwanchu Munezi toskabosyo goika asepeji ya gatano ni okwanera anemono igoro yenchera ekigambero kyabete gigotuguterare lichiko lilia liechibesa lia 2023 ase bono umurai bwense Dr. William Ruto anatkonya chinkongu anemono ase ogochikonyora chibesa busangire chibesa chira chigotumikwa ase amangana amange bensinto ya Kenya epeji ya gatano kabire gazeti ya Daily Nation ni kumulekera anemono igoro ya makongu aliyo muraibwense Dr. William Ruto abeire gago etera kubwate kananga nekorobekana na boigo amaunchirulio ase bose okona chakorua ase ekegambero kyabete gekoralinga nkebe ngiatuguterete igo isiko budget eyengane ko muraibwense Dr. William Ruto chinga ki aligetie goikerania egati yemeroberio elia abwate epeji ya gatano na gatatu igazeti ya Daily Nation ni gego kwanira igoro yengusanano endrete anemono ase ogochoro wekyombekeria kya IEBC kubwatikananga na munchuri abera koba ime yense yaicho ya Kenya anemono kubwatikananga na munchuri amange endrete ase ense yaicho ya Kenya ase abarabandete kwena na amalieta abo igoro yigati ya balibaganeti bachikwamerelia ase ekerogo usekobera ase kamateria IEBC na boigo niga abantu batano bose abawaziri abachole batano barabe bago mulekerwa litikolia lero chingaki barabe bakulingolirwa ne kamati ye bunge kubwatikananga nogochorwa busemba bachikorokana busemba chikoikerania obokore una ebwendrete epeji ya 10 ni igokwanera anemono igoro yomo gesangirikano se egeikaro kyabete gekorosigwa ekukyabete egeko mulekera
ose egikarukira bige kwali nubene ase okumulekera chimbwa choyole omuliki omonene bwe kyama keria kya UDA Cleophas Malala toskebosio oika ase peji 12 nigo abarosia amabuta alia yoko ye chindagira gose cooking oil babeire bakugania ebango ebekire ase ensemelia korusigwa erinde kwena na libaga lyabene ase oboikirania obokoreri bwabo buna ebwendrate engana boyige murekire ase peji 12 egazeti ya Daily Nation umwanchu muri Ondizi TV abo nona abegingoikera omwelio obukumulekera egazeti ya Daily Nation ase bono nabe ginko mwali bagalia bene nelfa kutumanyia aliire obolito ase gazeti ya The Standard. Mbia mono mwanchu muligereria bone toko chikoligereria egazeti nere ya The Standard abwesto gochikonyoranga epeje ntanga nini gekwanerete inga ali chikolyo murai Ruto kuyeligwa munatwaranga mune finance bill yabetege kuyeligwa nabo igo asande nige gokwaneranga abarai basimyo la umoja gotwara nkwana no murai Raila Odinga igoro yoko bwatana gwa serikali ya Kenya kwanza nabo igo asepeje ntanga ni ntobwatenga igoro yokorobekana okokwa bete gogo korekana kwanyarete kogo siria bange asetwaro chenga omo deputy gose omo konyi bo muraigwense Rigathi Gachagua anyarete ogokwanera nabo igase peji ya kabere nigego kwanera ngari ngana ninene ligotebanga magega yo kuyiligwa gwe finance bill nigo oboritobore ase treasury ye bunge igoro yo kuyeligwa gwe finance bill ase togo chikoligereria ase konyora mangana aywe ese peji ya kabere ogo chikoligereria asoboime nabo igase peji ya gatatu yego tebanga magega yo muraiwense William Ruto koyelia ali chikoligereria finance bill na chikobeka emero belio yaye yo kuligichibesa elinde arore muna amachiko ali anyareto kobeka abeire kagwikiranigwa na sepeji ya kane ase gazeti ya The Standard nigego teba igoro yumora Rigathi Gachagua omukonyi bo mura Rigathi Gachagua gokwanira igoro ya ambokorobekana kuko abetego koene kigwa chinsemo aime ya Kenya no kuko abetego koleta asara nene asabete ogotwara chinkwano ogotwara inkwana ya yena bawaziri ao Boigase epeji ya gatano ase gazeti ya The Standard nige gukwanera magega aya ase abantu bali babwatetu Garissa bali babete bakoumizwa babete bakwe guchi milioni 500 kero yomo elinde banyare bwesukia na chirochio nabo igwase peji ya 6 The Standard yako tabanga magega yaba waziri gochorwa koruchinsemo ao nigo barachie ase duel na chilchil barachie koba chilida elinde chinomini chigo korerwa chigo korerwa amatemo makeigo elinde barone muna ego genda na sepeji ya isano naibere nigego teba magega yaba governor bali bonsi babaire bakulitaya tibaligo chikonyora besa chinde chionsi engane yuna bega ekoire okugalirigwa okonene ase epeji ya saba nabo igo ase epeji moiso nigego tebanga abaraibonsi bazimio nigo babete bago kwanera igo bago kwana no murayo Raila Odinga igoro ya Raila kubwatana na serikali ya Kenya kwanza nabego mwancho muligereria no kunyara gotigera abuno moisobwe magazine yaito ya The Standard eikirete mbia mono mwancho muligeri nabo kunyara gutumira ujumbe yago koruga Abundizi TV News Digital ototebi igoro ya magazeti andake nabonye kobwate liboli nabo kunyara koboli ya korabu
atunyare kogotebia lichibu nabo igase omotandao ru YouTube nabo kutunyana Ndizi TV News toma ujumbe ya gororo ya masaye mori boli linda lionsi ase obwate nyen the standard gose Daily Nation nabo kunyara gototebia elinde tunyago ko lichibu Manjumulia Ndizi TV bunabutambe niyo kumanyinga korabe gokuigwa amange twabitukwa nasemambia bono twaligereirie amagazeti asitokotebinga nobwateli bagali abene byokwegorera nabo yokwimanyia na gosoma gazeti elia wanchite kigima kolindu Manjumulia Ndizi TV ndochinganige biro bendete komnyoka kegima ase Unaika watebinga niko turabitukosanga nabageni vaito ndugwate omwalimu Damaris Ochino yoromo principal usumorokyo munene w'eskuru ya Park International School nabo tukamutwara Timothy Ondari oyole omo director w'ekisemi ase eskuru ya Lova Park International School ase turabitukosanga nabarabu bene ase sekretari egetambe anemono igoro jamangana alingete kisemi tobasa konyegera nkona kutoro mutimoko omoketosiomi asiduka nabo igo asentira bene yoko barigania abageni baito ase emambi ya abono Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura bikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebo birebicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aborokiko bagosoma se skuru ye niko bari abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abari bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawo mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umano aranyore kisemi elio asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao